Ina tuni teci tomcik kong pang nuam ing. Kei bang hang a hi dan a puansilh lian lua cih tomcik teci kong pang nuam ing. No a dia lamdang peuhmah di tua ciang. Hih puansilh ina ko ei pau a pau leng pen a haksa mahmah ai ve. A kilehbulh khat ai cianga. Ka nu le ka pa pen Muizawl maw, kei zong Muizawl hi pah. Muizawl hi na ka pa sangsia. Hi na ka tan nih lai, ka tan khat pan Mindat ah ka pa piang. In ka tunga ka u bang pen Tuithang a suak. Kei Tedim a suak, ka nuai a ka nau pen Keizang a suak hi zen ai ve. Tua pen tan nih ka pa sangsia i cia kituahtuah ina, piang pahpah ina, ka tan khat, tan nih, tan thum, tan li, tan thum ciang pen Mindat ah om. Mindat ah tan khat cih pen thupi mahmah. Kum 7 khong ai dia, kum 6, kum 7. Tuate a ka muh pen, ka veng vok ka muh pen, hi dan puan a silh mentami mu kai cianga amah dan a ut pah. Ina i neu lai khonga i muh pen thupi mahmah maw. Ina tua ciang Mindat te pen Buddha bata tam ai cianga Kawl lapi, Pasian lapite bang ko ka vek bang, ka unau bang sa thei gai e, tu dong mah sa thei, tu dong mah i lungsim ah tu bekbek om, i zak tu bek hi maw kai cianga, sa daldal, ina sa daldal, kisin daldal ina. Mina na gol ciang bang ut ci le kei mentami ut ci, mentami ci pen hi, ka veng, tua ka veng nu puansilh pen hi dana a mul pa, ai cia tun zong hi tu dan liana ka khuisak ama bel hi yaung hi lo maw. Ina, ka pa kiang ci, pa kei mentami ut tak ki ngei ci le, Zangkong a om nuam tak ki ngei ci leng. Ka pa na thung hen o piang thei ci, ka pa nong nuihsan vet lo. Ka nu bel heh lua. Amah ka nu pen kuate lam hiam ci le, Colonel Khen Za Mung lamte maw. Colonel Khen Za Mung i a u pen ni tanu ai ve. Ciang ka pa pen Sia Siam Tawng ci na. Sia Pau Do Nang, Sia Pi Pau Kuak te tawh cousin maw. Sia, ina. Sia Siam Tawng tanu hi ngei. Ai ciak, ka pan pen Pasian thu thei ai cianga, oh, ci, na uk le, thu ngen o ci. Tu teng tawh Tedim piang, Tedim ka piat uh cianga, ka nu la, i lak, Kawl lam ci thada Kawl pau zong a kipau kha lo e. Tu teng tawh kei gen kuamah gen ngam nawn lo ina, na gol ciang kua bang ut ong kici le, sangsia u, siavuan ut, engineer ut bek cian ka utna gen ngam nawn lo. A hianga, ka sunga pen Kawl la za leng zak nopsa mahmah. A hiang mi kiang gen ngam mahmah lo, Tedim tung leng zong gen ngam mahmah lo. Tedim tung leng Kawl lam ci thada Kawl pau pau leng ong kizahpih ai cianga maw. Tua le tan 10 ong ina siavuan la hi tuan lo, bangmah la hi lo ina, ka ut om nawn lo. A bang dia kei leitung a piang hi ta. Tuni zong U Cing tawh kikum ina, U Cing tawh U Sum tawh ka tui kiphum uh kibang ai ve, U Cing kia ama num ci. Ina kipiang thak baih ka pa si AG hi baih ai cia maw. Pasian thu thei napi in kei leitung a bang hang piang kai tam ci pen tel zo mahmah lo. Zan hi le ka lungkham ta. Tulai Kawl pau dana lam piauh a cih dana hi. Kei bang hanga leitung a piang, ko pa unau giat hi lailai. Bang hang kei ka pa nong suak. Bang hang ka nu, ka pa le ka nun kei ong thei mai tam. Hong ci tu le khat vei. Biakinn a sia khat ina, Topa, Topa a ci khempeuh vantung gam tung lo. Topa Pasian i tu, Pasian pen ka tu cingpa na cih le na tu cingpa aw na za ngei hiam. Nang Pasian i tu na kicih le maw na tu cingpa aw na za ngei hiam ci. Cia ka dip ko lua. Ken Pasian Topa, Topa ci mah maw, ka neng tunga piangthak, Pasian thu thei mah. A hiang ken Topa aw za ngei lo. Topa aw na za, na aw za nuam ing ci thu ka ngen le Topa na, ka bila mangla ong kisa khat vei maw. Na khempeuh everything to God in prayer ong kici. Tu khat vei ong kici. Na khempeuh Pasian kiang thu ngen i la ko in. What a friend we have. I en bel si la ci so se na i mawhna le i dana te. A ci pen, misi la hi peuhmah lo e maw, a hoih mahmah na khempeuh Topa ko in. Ong ko, a kici ciang, khat vei, tua dan mah zan hi le, rapture khong tung di ci le lau hi pong ai ve, a piangthak mah hi napi ing. Topa, kei vangam ka tung peuhmah tam. Hih zah a mi tam, kei nong thei tam hi ta ai ve. Tua cianga, zan hi le, ka dip ko den, ka dip ko den. Ka mang khonga, khapi tui, ni si banga piang, nite si piang mate, khua zim, khua zing ci dan. Tulai mun sim kha leng zan ihmu thei lo den, Topa kei ci den. Tule, zan khat ihmu thei lo ka hi le, Isaiah 55, dangtak mi kua om hiam. Topa kei a kizon theih laitakin Topa zuan un. Sia tui neng dua ka la deuh in maw, a kimuh theih laitakin Topa zuan un ci. Topa, kei ka nuntakna bang dia hi a, kei bang dia ci thu ka ngen le Topa in, tua thu tampi om, thu tampi om ci ni a tawpna Topa na, Topa tawh kiho in a Topa aw ka zak ciang ka mailam a gelna khempeuh Topa ap in tua le, Topa na pasal hoih mahmah hong pia, tua le Hillsong Conference pai. Conference ah ka om laitak uh a gam khempeuh, minam khempeuh in Topa phat hi. Tuuno tunga, tokhom tunga a tuuno phat hi a cih laitak a ka lungsim ah Kawlgam miten, ei Zo miten Pasian thei mah hang ei. A hiang Kawlten Pasian thei nai lo. Kawl lam tawh lam nuam ing ci, ung kisai, ung kikaikawi gawp in ka lungsim ah e, vantung gam ah Kawl mite om tam ci khong ung um. Tua leh a zenzen in Kawlgam kawsapiu in ding dih hi leh Kawl lam tawh, Kawl ngeina dan hih leng hoih inteh ci khong ka lungsim kilul. Tua leh U Sum lo, U Sum, Kawlgam tun ciang Kawl lam ka sin dia ka cih leh, sin ve, sin ve, ung ci dihdih. Tua tawh yin ci mute ka tu kah in a Kawl lam ka sin leh, ken bek Kawl lam a thei nuam bek. A hiang Pasian pen lamdang mahmah. Ka sang man ba no Zomite zawng lua nei cia Mangkangte Pasian a bia ung ci. Tu in pen ka lungsim ah Mangkangte Pasian hi lo ci gen nuam, la gen thei meh lo. Tu tawh ken aw hih Kawl ngeina danin hih leng maw, amau Kawl Pasian thu thei dih uh ci. Tu tawh ken Kawlte Kawl ngeina dana hih, Kawl Pasian thu gen. A hiang ken Kawl ngeina dana Pasian thu gen ka sak leh Pasian in hih Kawl ngeina ka hihna hanga ka mailam ding hong honsaksak in a, yin ce mute ka tu sang pana kei kawsapiu a South Africa khong pai kha. Bang ia tu ciang Malaysia khong pai kha. Ciang Suu Kyi te mai-ah Kawl ngeina tawh Pasian thu gen kha. Tu ciang Myanmar a tan khong ah maw, Myanmar Yomin tan cia Christmas sung ah Kawl tawh Pasian late tawh hih kha. Tu ciang hih ko tua pen sang kah diang pai kei, Doctorate of Worship, Worship Studies a ci a kah. Master ka kah lai a zong hih Kawl lam ahih mana tua yin ce mute ka tua ka kah mat sa yin tawh ka US a sang kah kha. A lamdang pi ei ve maw. Kawlgam a let mat tawh, Kawlgam a mat sa yin tawh, hihte nong let khan dia ci bek ahi thei lo thu. A hiang ka sang un a hih ngeinate pen Pasian i bawl hi a, Pasian a dia zat di, Pasian biakna dia zat kik di hi ci amau tel mahmah hi cia. Kei tu tawh ong let khan uh. Tuna doctorate ong let khan ei ve. Ka GPA bang, kei le kei in zong lamdang sa ka mat bang, GPA a mi mana doctorate kikah thei ci ni maw. In i Pasian pen lamdang mahmah. Ina tuni kong gen nopna, ciang ka lamsim khat om ta leh, hih dana kipuah kul. Tuni bang ka kipuahpuah, tua Cicin pa ina e, ka inntek pa uh Cicin pa ina. Ko kei kan neu lai Man Niang, kici Man Niang. Ken kipuah kei le cin hoih ong sa zaw i. Na kipuah hoih kei ci. A hiang ka sianun bang ci hiam cih leh, mi khat a om zong a hih dana kipuah di. Hih dan puah na si leh kipuah kul ci. Bang hang, ei Pasian a dia a lam. Mi om ta leh, mi tam ta leh, mi tawm ta leh kisai lo. Pasian i phat pen Pasian. Mate Pasian tungah i phat kul. Ka music bang tawh i hong tam. Oh. Tai ciang a, na khat om lo maw? Tua maw? A pan na pan. Ina, nambat khatna, ka lamsim a, tha ka piak pen, a kuamah peuh, leitungah i om laitak, Topa pen, Topa, Topa i cih leh, i Topa aw i za ngei hiam? Leitungah i nuntak lai, i Topa in ei a dia bang ngimna nei hiam? Tua ciang i tate, khat khat mi tawh kibang lua, ukna kheltatna deuh khong na om thei kha thei maw? A hiang hi ta mah leh Pasian in amau bang dia gel a, bang dia bawl ci. I gil sungah om ma pek a, Jeremiah kiang zong mate na nu gil sung na om mai nong kong thei hi a ci. I tate i gil sungah om ma nangawn a thei Pasian, Pasian in bang dia bawl ci thei. Ngimna khong mi tawh kibang lo i neih khak leh zong Pasian dong leh hong bawl pah amah i ci aman bang dia thei. Kei bang tu ka theih khak mana Pasian in ama thu thuk ken tampi thei zaw maw? Ina, tua ciang Pasian in hong sawl khat om leh mi tam ta leh tawm ta leh kisai lo maw ci taktak a ama tungah i sep di thupi. Ei pen kua tawh kimu, Pasian tawh kimu, tua ka sang kahna vuah, ka sang kah theihna ding uh a hi kei pen na etteh thei lo maw? Within ka kah laitak vuah, 500 pia leng na lai etteh di e, lai ki etteh di. Ina, no thei di voi cin Kawlgam ah, hong cingten pen siate hong pai lo, hong pai lo, hong etsak bek ahi ve maw? En pen lai etteh ngei ngai di ci. Ken pen lo, bang hang ci leh ka pa na, i Pasian in hong mu, mi nong mu lo hang Pasian in hong mu ci. Tu ka etteh lo na pen, koite thupha sang kei hiam ci leh ka cih tak na tua ka sang vuah, lai na etteh leh. Ki etteh thei mah e, mi lai a sa, sentence khat zong ki etteh thei mah, kuamah nong mu lo hi ven. A hiang i etteh lian leh sang, tua sang pen kah thei nawn lo di e. A hiang hih sang ka kahna pen tu i cih tak na hong, kuan hong sit Pasian in hong sit mah tua. Tua ciang, tawm ta leng, tam ta leng, hong sam Pasian tungah i cih tak di kisam. Tua ciang a, tua ka, a kihong thei ta na. Tua lam pen, la ka sak, la ka lam nop ciang a, a music di zon kul, mate Kawl lam a, a music di i zon kul. Ina, Hi hong epsak lailai vo. MCC ten maw, MCC ten Pasian la a na hih khit. Tu amau i la ka lam cilcil a. En kupai la zong nei nai lo maw, en la sa thei lo hi mawk hi cianga. Ei mite mahmah in ah, na Kawl lam duaiduai hong cih san kawmkal a, lam nuam hi mawk hi cianga. MCC te kianga, amau i thohsa la, music sung pana khat, dawng khat hi ci. Tua ka lam ciangin ah, a bang hi hiam hi lo in ah, Pasian i sawl ci taktakin a sem nu hi ci hong muhsak un. Kinga tai sia. ချီးမွမ်းဆိုတွေး ပွဲမကောင်း ဘုရားရှင်ဂုဏ်တော်တွေ ရာခပ်သိမ်း ကိုယ်တော်လက်ရ သက်သေခံနေ။ ကမ္ဘာရေမြေဆုံး လောကရန်တစ်ခုလုံးကို ဖန်ဆင်းခဲ့တဲ့ တန်ခိုးတော်ရှင်ပဲ။ ထံတော် ခိုဝင်လာသူတွေ လူမျိုးတိုင်းအတွက်လည်း အမြဲလက်ကမ်းကြိုနေ။ မေတ္တာတော်ရှင်ကိုလေ။ မြန်မာ သံစဉ် ဂီတဘက်နဲ့ ရှိနေ